ciao a tutti ragazzi sono Sergio di Anbeto anche sul mio canale e siamo qua con la missione numero 1 di GTA 5 mettetevi sul prologo scorsi episodio il North End o 9 anni fa dove M è rimasto ferito non scappate con questo T questo è M ragazzi sono un ragazzo? Un ragazzo? Un ragazzo? Cosa? Does he help the fucking poor? No. He sits on his ass all day, smoking dope and jerking off while he plays that fucking game. If that's our standard for goodness, no wonder this country's screwed. And what about you? What about me? Hey. I don't have any advantages that kid has. By the time I was his age, I'd already been in prison twice. I robbed banks. I ran whores, smuggled dope. And you consider them achievements? These were the opportunities I had. At least I took. And where did these opportunities get you, Michael? They got me right fucking here. The end of the road. The big house and a useless kid, and I'm stuck talking to you because no one else gives a shit. Oh, I'm living a dream, baby. And that dream is fucked. It is fucking fucked. You let it all out. I think I just did. Oh. Well, I think that's all we have time for. At the same time next week? I guess. I gotta tell you, I ain't too sure this shit is working for me. Hmm. A sense of overriding futility is a vital part of the process. Embrace it. Whatever you say, Doc. Can we get you better? Cool. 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 An الا bass bass so well. It's just with this bass bass so well. Come through the bass bass focuses here, This bass bass concerts here. Quattro! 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 I know just how you feel. Man, shit gotta be around here somewhere. Unless they bury it under the sand, fool. Another great in the Mark Davis production. Fuck you. Hey, excuse me, homie. Can you tell me where Brutto Beach House is? No, homie, I cannot. Man, would you come home? Fuck. Actually, yeah. It's that house right there. Yellow stairs. Yeah. Good looking out, homie. Appreciate it. Man, get your stupid ass home. Dang. Don't you ask him if he knows the fucking home? Or better yet, do some skywriting that reads there's a couple niggas here about to boost some cars in case somebody didn't realize. See, what you don't realize is we ain't boosting. This shit is legit business. Legit? Oh, yeah, I forgot, huh? 401Ks, tax returns and all. Yeah, right. You the one all pumped up on doing this, nigga. I'm getting my money in the hood. I'm straight, fool. I'm cool. You cool? Cool what? Swing your dope and throwing up gang signs? Yeah, right. Whatever, homie. Okay, this is Franklin. Con lama ormai. Classiconi. GTA V. I'm trying to kill someone. Oh, come on. Come on. Let me shake it off. Damn. This nigga once got the baby dead. Oh, un fushy dead. Yeah. And all this shit paid for bad crap. Oh, ooh. Come on daddy. Which way you own, nigga? Da quel che ricordo, Amatica Bianca è quella che va un po' meglio. Oh, you're falling hard with the drop top, huh? Come on. You're just big. Whatever, nigga. You're not gonna make it go no faster. Hit me on speakerphone, I'm moving. Oh, it's like that nigga? Come on. I'm watching peregrincial, la gara. Control on lama. Right up here homie. I'm about to go nice and slow for yo bitch ass. What I hear you? Hey remember we gotta be careful with these lies homie. The city on ain't much about I'm bad the year. Homie, man if you need some bread, I cook you up with JB's tow truck. It ain't got glamour but it's some money to be made. Ok, quello che si sente al... quello che parla al telefono, senti quell'altro, senti anche Allora, un po' di fatto... Venga, la disfaccia sempre sempre Un cioto delle teste Guarda anche le carete vicini anche Non so quale diamante di girare. Non so quale diamante di girare. Ok. Mi hanno addirittura perso la mano. Mi sapevo. Non so quale. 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 Quindi mi sono. Sono thatNow. Mi dispiace. Torniamo tutto che prima. Oh shit, oh shit, the one time, be cool fool, we got the paperwork, whatever you explain that shit, I'll see you at the dealership, explain that shit, my ass, oh shit, okay, I'll drive, go in the car, go out, let's go out, let's go out, let's go out, let's see, let's get out of here, we're still doing the animals, E' male, è stritto di qui, no, me l'ho ritrovato, me l'ho ritrovato. Perfetto, sono una mozza, sono una mozza, ok, tanto povera macchina. Ok, ragione, per il fatto che non c'è un po' di più, non c'è un po' di più. Ok, mi piace di dare male a questo punto. Ok, poi c'è troppo classico. Perfetto, ragazzi, perfetto. Madonna, adesso favo pure a tagliare la strada. Andiamo a rifare il giro. Ma, ma, non c'è un po' di più, non c'è un po' di più, non c'è un po' di più. No, mamma. Non c'è garanzia. Perfetto, ragazzi. Non c'è un problema, non c'è un problema Questo è il migliore, perché questo è il migliore per me che non c'è tutto il migliore Guarda, man, ho bisogno di andare Grazie Jimmy, sono fuori E' il migliore Veramente Incredibile Adesso ci manca l'ultima parte di questa missione Andiamo alla mano E non lo so Che a me però dobbiamo un piscinetto di rito quindi ho due ore di caricare la console di cup E mi fa anche aspettare E' il fatto di ciò Il grande è strano per la giusta Naga Come si succome Vero Imposto Di C'è una Entra Sì, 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 sì. Sì, sì, sì. Sì, sì, sì. Sì, sì. Sì, sì. Sì, sì. Sì, sì. Sì, sì. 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 Sì.